gracias a Movistar. Bueno, vamos a hablar con lo mejor de la semana, su secretaria invitada también. Vamos a ver ahora a Ricardinho de acción, el portugués. Fantasista por naturaleza. Miren lo que va a hacer este duelo que no sirvió absolutamente para ganar, ¿no? Perdió 6-2 aquel partido contra Serbia. Pero miren lo que va a hacer acá Ricardinho. Es un loco, ¿eh? Tiene 30 años, jugador del Inter, Movistar de España. Mira la genialidad que hizo de Raúl. Y acá está la lesión, horrible lesión del francés Kung Fu Ma.